double ivresse. Je reposais sous l'ombrage quand nous réussissions à m'éveiller. J'ai pu voir sur son visage le feu du désir briller, sur son front zéphyr agite, la rose et le pampre vert, et de son sein qui palpite, flotte le voile entr'ouvert. Un enfant qui suit sa trace, son frère, si je l'en crois, presse pour remplir sa tasse, des raisins entre ses doigts, tandis qu'à mes yeux la belle chante et danse ses chansons. L'enfant, caché derrière elle, mêle au vin d'affreux poison. Louise prend la tasse pleine, y goûte, et vient me l'offrir. Ah, tiche, la ruse est vaine, je sais qu'on peut en mourir. Tu le veux, enchanteresse? Je bois, du sais-je en ce jour, du vin expié l'ivresse, par l'ivresse de l'amour. Mon délire fut extrême, mais aussi qu'il durait peu. Ce n'est plus Noaïs que j'aime, et Noaïs s'en fait un jeu. Ces ardeurs infidèles, ce qui reste, c'est qu'enfin, depuis, à la mort des belles, j'ai mêlé le goût du vin.